Damini debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramo tiaka ate dohot pikiran mo nabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang ruas ni Huria saluhut na hata ni debata nagabe oja hanjamita di parsaurata di manugoton ima natar surat di Evangelium Matius bidu 24 mamuka may siya ayat siya sahatro di ayat 14 tabuk kabe mabibelta tajahama di bagasar rohat tabe tapay huti-huti bagasar rohat tabe hujaon ma dihita songonom ma hatani debatang dungi pasahaton na mahamu tu haporsuhon. Pola pusaon na dohamu, gabe hosoman ni bangso saluhut na hamu alaguarhu. Jadi torop matargasip ditikii, gabe masih jehean, jala masih hosoman ma. Dungi hehema lan panurirang pargagap, mangaliluhon torop jolma. Jadi alan alam rarat na souhum lam tungalina ma haholongon ni roha di jolma bodangan. Alay na manahan rodi ujung ido paluaon na. Laos barita honoto do barita nauliot nataringot tu harajaoni dilihat portibion. Laho makatidakosa tu saluhut bangso dungpei asaro ujungna disido yanggo sahatna. Di parmingguot tadi manugoton on maminggu na parpudia dorang sosahat tita tuminggu ujung tahun parhuriaon. Tuminggu naro saha mahita tuminggu ujung tahun parhuriaon jala dungi masuk na mahita non tuminggu Desember minggu Advent laos inama non parsidung ni tahun 2024 danga pala songon tahilala macai hatop situtu do tahe partikiani dinalaho marsal puan jala danga pala pitorbui sikop sude akan atahirim jala diaka partikiani gabe taba matong aka umur taba maaka lamatua mahita saluhutna matua nang aka portibion jala dilubaho tuhita asa mangida hita tu dirita, mangida hita mangarajumi, manguji idona naing dipasaha tu hita di partikian manugoton. Danga pala nanaing dipataru hita di hajojono ni partikian, di nai paingot tita adong do ujung ni saluhutna. Sude do adong tikina. Hita pe robedo tikitanon dinalaho borhat dinalaho salpu dinalaho manadikon saluhut na adong di hasianganon alay adorang soi rikot ikon jamotonot tadirita asa moloro partikiani sahat kita tuinganan naung pinaradi ni tuhata tuakan na hinirim ni naporsea asa unang songonaka duli-duli manangakanak boru nalalap di parlalapan makirim alaydang di parade dirina gudang dua kahalak na poso misal na didok buti bah roman yan si rokak mitodi jaladak tanggung pangiduan na tohodo pangiduan ini yan nidok roman na duminggan yang terbaik gitu roman yan na burjuroha ninna alay lalapi bana di parlalapak kolan mangido asarona duminggan alay dirina dang dipadinggan
Kalau bisa nanti jodoh manang na tua-tua pe ido songoni jodoh anakku nanti yang terbaik lah. Yang beginilah, nggak usah cantik-cantik kali. Kayak Agnes Monica pun udah cukup itu. Kerjanya pun nggak usah hebat-hebat. Cukuplah pegawai BUMN atau CEO, ina kan. Alai dangi pato orang tu yang konai molorodo na duminggan ni harap poko na duminggan pature dirimi kon na duminggan doho. Dangi dok tu anak konai manang tu diri na songoni. Mari di pe maol, marpangalaho pe maol, marminggu pe maol. Jadi mulu saya makarapon na duminggan behera angan-angan di parsedor namai dangi lalak maranganangan alai dang dipatupa dirina dohot tu nah hinirim ni rohana lau si tapi saluhu na tarlumo biak kamanami na tua-tua na pasti pakirim muna di masa hatua unon akahasonangan na madangi manangadong dupenan dihirimi rohamuna kamanginang nasing naik pajongjong perusaha pitunai keliling dunia, ke bulan, ke Mars, ke Jupiter, idope, boy do idak salay. Selama mengulu, rikodo na perludo na laho, marhasonangan dohot, pataba parbinotoan, alay lubis yan iso tungga belu pahita, adong do partikian, adong do ujung na rodo, jala pasti doi. Jalamolo diajari hita di manuguton di partikian na lahoroi ima asa marpangalaho hita di na duminggan. Ujuro di do sisian ni Tuhan Yesus, Roma sisian ni Yesusi, las rohana sida bangga na sida, bereng mani, baga kia doka bagas joroon, ngadipatu pa bemuse, dukon di pajongjong muse bagas joro ni debata, dukon marokso na parjulu, di pajongjong mamuse bagas joro ni debata, Roma kasisian na madok, sau na mahita tu hamonangan. Sau na mabangsota Israel, lahojongjong na maharajaw sa liling nililing na, bereng ma bagas joro ni debata nga jongjong muse. Ape, topu balik roalus ni Jesus nin nabuti, roksohonon na namatongon. Ro na mapartikyan na. Jala diudo ti Jesus muse, nin naman nalaho siya dupan niya ka na porsea. Si huton ibana, pasahaton na mahamuto haporsuhon, pola pusaon na dohamu, gabi hosoman di bangso saluhut na hamu alagoarho. Si pata makilala dohita, nga si huto Jesus. Si pata makilala hita, halak na porsea, alay da nga palata tu si situtu, kinalomohon ni debata, dohot da nga pala, harot taharangguton situtu, dia do na nilapatan ni debata di pardalanan ni ngulutta di haporseaon. Sayulo do hita makilala ala ringgat cita marminggu. Ringgat cita martangiang alai olodo ditiki parpudi rucur hita. Gudang do halak naringgasa marminggu. Dakola marminggu pelayanan. Dakola ringgas pelayanan. Berbuat baik alai di ujungna dang binoto manak songod dia. Talui bana di bainaka portibi. Masa dui, taida dui, gok akka jamita na mangulu, na taida di pardalanan ni ngolutta, di akka na humaliak kita. Gok do gabe rosukut-cukut turoha, di akka na masa di naparpudion, ay buasa songoni. Ay buasa songoni. Ay dang niripu songoni. Ima alalalap hita, polan na menganggap dirita ngarajinaw tahe marminggu doho martangiang. Molo di pataru hita danga pala di patorang Jesus adiga do partikianiro. Dangidok taon na, dangidok arina, dangidok sa di harina. Alay na yung didok
para didirim. Didok tu hita ida magok niya katadataday ninna. Alay molo diberekoa katadataday di habisuhommu, di haporsiaommu, so tunggabi hatadinga ko ala niya ka namasay, alay martaham mahoro di ujungna. Jala porlusi ngotota, ahado taheido na manahan ro di ujung. Molo didok, tolu do nahot inna, ahado nahoti tahe na tului. Apa yang akan bertahan sampai ke ujung? Iman, pengharapan, dan kasih. Jala dia do balga. Haholongoni do balga. Didok di sada Korintus 10 tolu. Iman, pengharapan, dan kasih akan kekal, tetapi yang paling besar diantaranya adalah kasih itu. Jala molo didok Tuhan Yesus ninna ibana buti, nalahosal pudo portibion, langit dan bumi akan berlalu, tetapi firmanku akan kekal selama-lamanya. Atau ngalani bolo sal pudo sudina di portibion, alayadong donahot, ima hatani debata, jalana parpu di situ tu, mulo taja hatong di sada Korintus 10 tolui, nahot ima haholongoni, ala didokon di sada Korintus 10 tolui, sal pudoi sude pakirimon, dang riko be pakirimoni, bolongani ida pajupang bohi, dohot debata. Jalai dotong na taida mulo di taringoti asamart manahak kita, na diuji di ngolu ni naporsea, ima haporseon na, pakirimon na, dohot haholongon na. Tajaha do di sada Samuel na kaningan, songon dia do si Hana. Na mga dopi hamaolon songon sada paropuan na hol. Sada paropuan na suadong yanakon na di partikian ni Matsay Maol. Borat si tutu. Ise do na mga rehei ibana. Ibang na ima si Penina. Songod dia do na masa tu ibana, dianggap do na nga dong jabar na mangului. Alay manahad do ibana makirim, torus martangiang tu debata. Torus do ibana makaholongi debata, mangasahod debata. Dangadong gabe munggil apala sautik ibana madokon, dangadong lapatakku mangulu. Dangadong lapatakku na marrumah tanggaon. Dangadong lapatakku martangiang. Ay nga metua au ni, danga dong parbuan ni bortiat diaw. Ibaku ngarodi dia, danga dong ido ibana songoni. Jala molo tajaha macetakas na naing adupan niya kana porseaon, tutu borak si tutu, Matsay Maol si tutu, alani danga pala tadupi dope na matsay borak si tutu di partikianon, molo dia dopi hot di dirim sonaria kahamaolon atong dokma mauliate madi debata danga pala huadupi dope songon akan anaing adupan ni naporsea di ujung ni portibio di haroro ni Tuhani. Danga pala huadupi dope songon anaing adupan ni akan naporsea di ujung na. Mulut ajaha di sejarah gereja. Ahado nama satu halak Kristen di Roma na ujui. Mulo barani nasida madok Kristen ahado tahe nama satu nasida. Uju ni Kaisar Nero di dokon. Ise na barani madokot diri na Kristen. Ikorradi maibana mate di pusa. Jaladi basyan nasida ditutung mangulu. Ngadok kita na mga dupi songoni tahe maol na. Ngadong na mga dupi songoni di parrumah tanggaon na. Dang dopera. Ngahiamasay jala songoni lobi borat anon na neng adopan na alani molo diadopi ho tadopi akka hamaolon ni parngoluot chonari dokma mauliate ma danga pala songon borak ni akka na porsea di ujung nai dope na hutaon. Lausodo di pataru hitamuse dinalaho manguji dirita manguji ha porseaota doh manguji holong ni rohata. Molo lamu taado pia kahamaolon, lamu tubu do holong ni roha di ho tu de batam. Manang molo diadopi ho hamaolon ujian dia kangolum. Lamu tubu do holong ni roham do pakirimommu tu nama bahen arsakmi.
ingok ma dang daw siya ko na mabayan arsa ni Roham. Dang daw. Di namar rumah tangga isi daw mabayan arsa mo tahiyak kay na nga mang. Isi na jumo-jumo mabayan arsa mo. Dong at jabum. Geleng mo. Ido kan? Ido na jumo-jumo mangarsahiho. Na jumo-jumo di tangyang mi. Ido mabayan lungun ni Roham. Dang jumo-jumo presiden mabayan arsa ni Roham kan? Manang jumo-jumo paditam doho situam mabayan arsa mo. Daong. Jumo-jumo dodong at jabumi doho pinoparmi. Mabahen mania ate-atem. Mabahe borak Roham doho pikirammu. Jala moloroi lamu holong do Roham tu nasida manang lamu dipasip podo. Bullo-bullo nai. Matau om maparomaeku. Matau om mahelaku. Manang dohonommu do bahasa madak tiki me to cede-cede pinisato non. Ido daong ate daok tutu alai uji ma dang dau jumolo do sian akka par rumah tangga otta do keluarga tabena yang diida doho dia kadakolan keluarga dekat alai keluarga gereja ise do idokon nama si pasahatan nama si pusaan nalaho masih gasipan ima akka halak na porsea do jumolo tahe nasida do jumolo didokon alani batai do jumolo jumono tu dirita tu dia tu hita tu nama rumah tangga lausido tutu masa nang molo dia kana ni rajuman ni Roham dang pitor sahat na tinangnya komu dohot akka arsa ni Roham dak pitor dia lusi de bata pitor manggale doha porsiaommu marbete-bete marungut-ungut madili pitor madok mate na mau apedang marna mate minggu nasal po hame lau tu rumah sakit mengunjungi namar sahit jenga songod dia inang toy marede majuhita ibae de no sabita si toridok tos ibae sabitas tos ay dihano do natos dangadong natos do pe amate mau bahasa pitor mate ho esok kepekbuin na ida mamasa do akan masa dangi alai molo dia kapakiri mo media do pihoha maulo sutung pitor gotap Roham madokon dang pola marsiajar mahita siya nakanamasa na dibibeli dangadong par rumah tanggao sude namulus dangadong par yanak konot sude namulus menurut ti tadong do pergumulan ni si Adam do si Hawa namar rumah tangga adong do rumah tangga parjolo halakiate ada pergumulan ni si Adam do si Hawa. Mera matani natay mangida parbuen ni hawiyat tabunay taheo ninna songonod do. Muse pergumulan na di parianak konon na. Namasa di pergumulan na di parianak konon na. Dua do pegeleng nga ima. Sikai dohosi nama satu nasida idama adong do nama satu par rumah tanggaon di para hamaranggion ni si Jacob ise do tahe do ise do abangna si Saul Esau silid dua do tahe na duaon silid dua do tahe ibo do tahe silid dua ati bohadang iboto bisili dua twins kembar aturan na mulai do kojol masui nama sehati si jiwa do bulu kembarin na do kan alai dibagas ni bortian ninong na do pengahan nama satu nasida dido kan adong do namasa adong bolo dido debatatu si Abraham marpino pari nama ho ninna tu si Abraham pajupang do debatatu si Abraham isi makatai de batatu si Abraham sia bulan nai pitor madugu bangu-bangu do halaki itor lahirat do tahe si Sarah daong sa dia leleng nai lo bisa 10 tahun 15 tahun ipaima dangi jip
Di tangyang mo nga sa dililik ipay mahoy nang tangyang mi. Asaya lusi. Nga sa dililik tangyang mo itangyang kukuamang. Sa tiya do manangyakon akan na pinangidomi. Managsutong do anga sa tao ko tangyakon dang marnadong berarti na suy madalan ni debata mauliate ma gati matangyangon. Manang asa nga hutang yakon songonon nga lubi 3 taon gati magalingon ido daong alay na ido bereng akasyan na masa dang gabi ditadikon na sida de bata ulo tutu na sida madabu tu hadosaon tu akakebiasaan alay dang gabi litun na sida sa itong do mula tu de bata gariada sa idigwari do na sida aka tokoh-tokoh iman di bagasan badan narobi. Alani parsihohoto tutudang namaddo naswadong akahapariron. Dang naswadong akahamaolon jala uju di sido tarida haporseaoni. Say hudodo di jamitako pergumulan persoalan bukan satu alat untuk menjatuhkan dipakai oleh Tuhan. Alay marhite-hite sa luhu na patuduhon isedoho di haporseaommu. Pergumulan persoalan justru adalah waktu, kesempatan untuk menunjukkan iman yang sesungguhnya. Dang daw siya ni. Alani los tangya koma tu akapinopar jala ajar-ajari tu akapinopar tu akayanakon. Dia karagam ni nuaeng pangararati ni akaparjahat dohot pangararati ni aka panurirang pergagap. Unang pola pitor taida panurirang pergagap na mga liluhon songonan aka pangajaryon na. Alay pangajaran na jumolo aka pergagap ima, molo say ditugu-tugu dongan na tudosa. Pergagap maon. Molo diajari, molo dibuan tu rumah tangga na aka patsarian na sotama. Pergagap maon. Molo aka ama na sotama di parrumatanggaon na pargaga maon. Aka parupuan na sotama di pagkatayon na pargaga maon. Aka ruas ni huria na sotama di pamakke-makke na pargaga maon. Alaniyaha gabi batu sandungan ibana mabahejol matargasip. Gabi batu sandungan ngoluna mabahejol madabu tu dosa. Jadi molo tung tapikiri pargagapian non marjamitay may songonat-songonon. Jamita ni pargagap na jumago ima mabuat jolma tu dosa. Jala dosa do na hinasogohon ni debata. Alani marsihoho madihabadiaon, marsihoho madipakirimon. Adong do partikian adong do ujung na sa hituhitaon. Alay macetakas ise na manaha di ujung na. Dia do nanaing manaha di ujung nai paho maturoham ima haporseaon pakirimo jalano balga kolong ni roha sutung gabe mapar hosya kolong ni roham songo dia pedibahen dongammu makaciti roham do pikiram sutung gabe moru holong ni roham molutung danga pala songon na hinirimmu dong at jajabum yanak kommu paromahemmu helam dongas sakarejum dohot dongas bisnismu ICP ido diuji di ujungnya. Amen martang yang mahita.